Ons vondoagsche Varsch kjemt ut Efeesa 2, Varsch 8 un 9. Sajcht: Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen, daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott, daut es nich ut Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen. Woo foaken denkj wie oba, daut wie ons de Seelichkjeit selfst vedeenen kjennen? Besondasch wan wie denkjen, wie motten dit un daut un jant doonen, om seelich to woaren. Dan jleew wie ons de Seelichkjeit selfst to vedeenen. Veleicht jleew wie, wan wie woaren sea väl oame Menschen jäwen, dan woa wie doamet jerat woaren. Ooda wan wie woaren sea väl lieden hia opp Ieed. De eensje Radunk es derch dän Gloowen. Wan wie nich mea opp Woakjen buen, sonda derch dän Gloowen. Wan wie jleewen, daut wie derch irjent een Dinkj doonen jerat woaren kjennen, dan bu wie opp Woakjen. Daut es nich, waut Gott well, wiels Gott well, daut wie sellen am aunvetruen. Dee well nich, daut wie sellen opp Woakjen buen, sonda wie sellen opp dän eensjen Busteen buen, opp dän Gloowen aun Jesus Christus. Mucht ekj junt noch eemol toroden, wan wie aun Jesus jleewen, wan wie nich aun Woakjen jleewen, wan wie opp dän eensjen Steen buen, dee doa woat bestonen bliewen. Dee Steen es de Gloowen. Mucht de Har junt rikjlich säajnen, toom äwa dit nodenkjen.